Yang merah-merah tuh mas. Yang kayak tadi tuh. Iya. Hah? Iya. Kayak. Enggak. Pegang apa ya mas? Dapat nih satu. Dapat alhamdulillah. Kenapa nih? Itu tadi tuh. Nanti lah.
Oke teman-teman, inilah hasil perburuan kita hari ini teman-teman. Cuma dapat 1 ekor, sedih sekali. Entah kenapa pada tadi beramai yang datang teman-teman. Ya kami tidak tahu ini burung apa. Coba aja nanti cantumkan aja di kolom komentar siapa yang tahu burung ini apa namanya dan jenis kelaminnya apa teman-teman. Nah, burungnya